Mor decót furaiyó mara Ruáingga zatir bóta. Mura haçi gira dódde kiyólla, Ruáinggare hom sinor fólla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 28 tarík Septembor 2024, cónibar. Duniya bórot asé de tamám Ruáingga bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiekkán bicí zoruri hóbor, ehón ehón Arkanor mazé hás gorí Mondu Busidongot zalem terrorist Mog bagi Ruáingga ókkolor uore nuwa plan loi kotole am zulum gorédde inor mutallek. Foila hóbor ede, aijjar din ibá fura duniyar musolman ar alamul Islamolla bóliyaré bicí boro perecanir, dukkór, ocántir din, los gunárir din. Kiyólla duniyar mazé tamám islami boro boro kaid ókkole e kafere sazic gorí duniyar ojudottú fúrai feledde. Éçe bútore aijjar din ibár mazé e zalem Israile hámla goijjé Lubnan rajdán Bairutor mazé. Goto 6 gónta age Israilor torfóttu hóbor yián rilis goijjíl, yar baade duniyai takid gorát aiccíl. Ehón ehón takid gorí baade intarnecenal midiyaye elan gorí diyé de duniyar alamul Islamor híru, kaid, lidar, bahádur caksiyot janab Hásan Nasrullah tañre cóhid gorí felaiyé, ar tañí intikal ógiyegói, cóhid ógiyegói. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah tabarak wa taalaye tañre cóhidor dorja loiyaré Jannatul Firdausul Alar mazé zaga nosib gorouk. Amin. Yar baade hás gorí beca beci zoruri hóbor óilde, ehón ehón zalem terrorist Mog bagiye Arkanor mazé aijja biínnaloti dhoóñr hóbor ekkán Mogor midiyar zoriya falar. Hóbor yían óilde, ehón Mog bagiye Arkanot hás gorí Mondu Bustangor mazé laraire tes goríbou, zibá larai e zalem terrorist Mog bagi ar de militarir dormiyanot soler híbare. Yíanolla bóliyaré ehón ehón Mondu Bustangot asé de hás gorí Ruáingga ókkolore target gorí hóbor yían beca beci emarjensi tor uore. Hóbor yían faladde héçe asé de Arkanot Ruáingga ókkolólla bóli edda hottú dómki ar edda hottú ar goríbou de nuwa plan musibot. Kiyólla hítara 2025-or bútore hás gorí Arkanore Mog zatir átor mazé azad gorí gosái dibou. Ar ehón ehón zoror zoriya larai tes muúmikká giyói de woktor mazé gorí nofailleyó muúmikká tes goríbou, zoldi fura Arkanore tará kobza goríyaré hókumot goríbou. Ar ehón ehón 18 wán toónor mazé 11 wán kobza ógiyegói, sirif fañssán baki asé de. Héçe bútore Mongdur mazé sirif ekkán thémma baki asé de. Yar baade Mongdu yó kobza ói zaibou héen hoiyaré dóñk ókkol der. Yar baade militari kaunsilore dawot der hoiyé, zeéñtte hálotore beétor goríbolla, afosor mazé boóiyaré siyasitor uore hotá hoibólla héen hoiyó leikké de asé. Yar baade hás gorí militari kaunsile yó ehón ehón beca beci laraire tes gorí felaiyé. Ottú jet pilin loi maredde héçe ziín beguná manúic ókkol, decóitta ókkol mori zargói, íinor uore fíkir gorér hoiyé Moge, ziyán nize dóri nizai gaib gorí Ruáingga ókkolore fottí din, fottí minite minite cóhid gorí féler, háñzai féler, mari féler. Yar baade aró bicí dhoilla júth-muth misá hotá óiti, siyasi hotá óiti estemal goijjé dé asé, ziínor mazé buzá zadde ehón hás gorí Mongdu Bustongot asé dé Ruáingga ókkolore nuwa gorí aró uggúa plan loiyaré zulúm goríbolla torika banaiyaré rasta yián gorédde yíanoré yó borabor nozorot aiyér. Yar baade dusára zoruri hóbor óilde, ehón ehón zalem terrorist Mog bagiye lagatar Mongdu Bustongottú Ruáingga ókkolore dóri nizai kidnap gorí mari féler, cóhid gorí féler, lapota gorí féler, hás gorí jowan ókkol, jowanor bútore maiyafuain uzzon. Ehón endilla gorí zulúm gorédde. Ehón hás gorí Mongdur toónottú ar toónor atrafottú Mog bagiye manúic nizai bondó gorí raikké dé, híin óiti ar kessú Mongdur uttore manúic ókkol farar mazé asé dé, íin óiti endilla Busdongor mazé yó itarar uore karfi lagai diyé. Karfir thaimor mazé karfir héraforezi goijjé buli hoiyaré yakkán gorér zulúm. Yar baade Mog bagir fúañti cámil ówa foribó, héen hoi yakkán gorér. Ar ziín Mog bagir hátor mazé bondi gorí raikké dé Ruáingga ókkolore dhoilla bodhoilla ilzam diyaré, hás gorí jowan fuain ókkol ar foróinna fuain, eskuilla fuain ókkolore lagatar kidnap gorát asé. Héçe bútore goto 25 tarikor din raitor 8 bazdé tunor mazé só zon Ruáinggare Mongdur uttottú aguwa goríyaré lapata gorí raikké, ehón foijjonto tarár honó hóbor nái. Ar Héçe bútore uggúa duainna manúic zibáye duan bon gorí górot zargói dé tunor mazé e zalem terrorist Mog bagir guruf uggúa muúntu foijjé. Híbare yíantu dóri loi baade endilla arekkán góror mazé zaiyaré yíantu fañszon zetará karfir héraforzi goijjé raittor thaimor mazé hén hoói becá-becí zulúm ókkol lagatar gorát asé. Zulúm iín gorédde Mongdur uttore kessú fara ókkolot asé dé Ruáingga ókkolóre hás goríyaré Feramfuru, Mangala, Nancong, Burasiddara, endilla Saliferang, Kiyariferang, eçé kessú manúic asé dé ítararé dhoilla bodhoilla dómki diyaré, edda hottú uçí zaiboilla dómki de, ar edda hottú endilla maincóre noóiya elzam di kidnep goríyaré, noóile hítararé eçé bórti ówa forer buli hoóiyaré lizagói, noóile arekkán oinno oinno zulúmor baza diyaré hás gorí ehón Mongdu Busidongor mazé zulúm ókkol gorát asé dé. Yárbaade arekkán bicí zoruri hóbor óilde, ehón Mongdu Busidongor mazé zalem terrorist Mog bagiye Ruáingga ókkolóre kotól goríbar dómki ókkol lagatar diyat asé. Motolob aijja hoóddin lóti óilde, edda hottú militari kaunsil hókumote helikoptar jet loiyaré ze zaga ókkolor mazé Mog bagi asé, zaga híinoré target banaiyaré ottú bombari ókkol gorér, eçe bútore Mog bagi morer, mogor yiánor bodola Ruáingga ókkolóttu loibolla lagatar Ruáingga ókkolóre kotólor dómki ókkol diyat asé. Héçe bútore foóila córót diyé dé ek farattú 30 zonottú 50 zon foijjonto Ruáingga ókkol Mog bagir mazé bótti óibolla bóliyaré diya foribóu. Ar ze górottú nodibóu, hé górottú tokoriban 5 lak foijjonto thiañ ítarar hátor mazé diya foribóu. Yárbaade yó farat tái nofaribóu en hoói dómki ókkol der. Ar ze fara ókkolor mazé zaiyaré kotólor dómki di, endilla taráre eçé bórti óibolla bóliyaré hoór, maincóre iín zodi buzáiye dé óile, honó uggúa manúic Mog bagir mazé zaibolla bóliyaré toiyar nái, ar Mog bagi hoódde hían fura goríbolla toiyar nái. Héndilla thaimor mazé ziín Mog bagiye dómki ókkol der, híin kotólor óti ar bonduk dahái dhoilla bodhoilla dóñk ókkol diyat asé. Héçe bútore Mog bagittú hátiyar kina forer, hétolla thiañ iín diya foredde héen hoóiyo dómki dedde yiáno report mutabek zana giyé. Yárbaade arekkán bicí zoruri hóbor óilde, ehón Amerika New Yorkor mazé 79 baror UN Assembly soledde héçe hás gorí alok alok mitin ókkolor mazé Ruáinggar mutallek Ruáinggar uore Bormar zalem hókumote 2017 mazé nosol kucí jenosaid gorí duniyar alomi tor uore adalotor mazé mamala kes ókkol soledde asé. Yárbaade ehón 2024 mazé Mongdu Busidongor mazé e zalem terrorist Mog bagiye Ruáingga ókkolóre dubara kotole am goijjé dé yiánor icu ókkol bicí bicí zagar mazé soledde asé. Héçe bútore insani hókkor dhái HRW tóti International Criminal Court, ICC r zimmadar Karim Khan adde ehón Bangladecór nuwa raza, nuwa advisor Doctor Yunus loi uggúa mulakat óiye. Mulakator mazé yó hás gorí Bangladecór mazé gelde 7 bosór 8 bosór lótiyaré ódde Ruáinggar mutallek honókkan dhoóñr fáisala, Ruáingga wafes nizor decót zai faribólla ar Ruáinggar uore zulúm bon óibolla honókkan fáisala zai nofarér yiánor uore bála hotábattára hoiyé. Ar goto háilla Bangladecór nuwa gobormentor advisor Professor Doctor Yunuse goto háilla UN General Assemblyr endilla raza ókkolor kítafor mazé tokriban íbaye nizor decólla nizor koumolla hotá hoibálla bóliyaré 36 minit foijjonto thaim faiyé dé éçe 3 minit foijjonto Ruáinggar icur uore, Ruáinggar mosálar uore hotá hoiyé. Héçe bútore bicí zoruri zoruri hotá ókkol hoiyé dé asé. Ar ehón ehón Bangladecór muhajir Ruáingga kemor mazé 12 lak foijjonto Ruáingga ókkol aijja 7 bosór lóti óiye, ziínor musibot perecani óti, ar héçe bútore soledde icu óti, ar ehón ehón tarálla lagedde zoruriyat óti. Ar Bangladecór nuwa goborment aibó de híbaye Ruáingar icúr uore, Ruáingar wafesir uore, Ruáingar hókkor uore ki ki ham gorí zaibou de, iínoré yó boyan goijjé. Héçe bútore hás gorí Ruáingar komiuniti ókkol ziín Iurópot asé, hás gorí Amerikár mazé asé, tará yó kessú kessú endilla mitin ókkol gorér, alok alok dhai ókkol loiyaré dol ódde asé. Hás gorí Profesor Daktor Yunus loiyó dol ódde asé, mogor dol ónnan bicí baháduri noó. Fúañti fotó mari faron yiáno baháduri noó, baháduri óiye de lot faiyé de thaimor mazé nizor koumolla ekkán ham gorí nizor pehcánoré banai faron, ziyán duniyaye tarikor mazé yad raké, yián óiye de baháduri. Buzíya Ruáinga bái boinain beggúnoré, assalamu alaikum.